Dipor kaham jotona lamsogo hainhai taisa tinin ani ketal vlogger oro norong nugui mankana leng musui banta ge tai mungsang ke denta u ang para thangpru norong no phunung diba o chikon amsike koto rong thangka ge amo tini parani shop phaimani ta ani manai college paite tei botuni kalangja okha ge lechi rok paina naika hanai tai pai thangke masa grak hanai ge tai thaichu komon ge tai anaros komon ta Hingga thaichu kumun bomase ko disiani keba atengi tabuk rawi sagana iko rawi paikha kesak naitok tongkha kala tabuk ke norok nugui mangkana ani yago kukar wake kaisa tijak ke yango tongo ani khitong phai tongo bleki bo hangge do ano satchakawa thana naima ingjak tiri se bo phai tiru tongthok tiri khitong markhinu pakogei yangkhle ang satchaka tus thangya gebo ang satchaka thanglia gebo basugui nasik tongtai thangya ketam na phaina phai ke ang dalsi tini horo kangke ang khijuri si songsanai tamlen khijuri jana musung mahai engei tong keba tengei janai ta tini horo songgei kap kaisa no nana dal tamike ang saisung si jana klai jawana anlogi jakeba jaka ama hangke to saya yang anlogi bo sok paikya tini ke sok painan kisa ler khabo bo atta tamde engei thangka ge mairung bo ang pota thaise sinaya pota odek sinau kisi khaino songsanai ke bono tire khangki to gobang ma thangya diba ge yang iko mukathang ke omsung rona kisi sano gobang ria dam suk mukathang ge yang ani dal song mani bo munkha amsuk ko omsung nong khata ukar thaise no kalia ge gni chadro bula Tini hengke ang khesuri no kisa juda ke janai daily mang da assistant ke jana bahai diba waisa usho kisa juda ke rok songjana nango hengke oro ang baja khai tongo alu tai soyabin tai pyas rok risum hasing rok tespata tai paspuron ta hengke ani khesuri bo mon paikya jeo fry khai tongmani abono tabuk rubo mix khai tongta mo hengke tohan sok tongo ang Oko phunggo to bahan somani do unkeba atinge kaisa mantin chaita sangnar gai shogi sana ni henai shogi tongta tawawo khlai Norok ani background nugi mangkhana hang tabu ko sopai jak tabu kandiwa ta mamusung tongwa an sikangbo pai muya awan ko musang sompai ka ankeba atinge tai musang kangke dentano thogbai khlai atran roi songnai ta tabu Tini hengke denta no dalok songi salia daily mang da dalok janaba je denta to paiba ja nogo sok paiba ja dalok mang songsa wo ke ba tini ke thok bai klai som kaprap akran bai klai sa sinai ta bati kisa kran klai hengke or mosla yogoi tongo ke mosla ni logi no akran bori rukha akran no bo ang mosla bai baksano baja khanita yango denta kaham make suwei ready ke tonka ang songna ni bagai hengke ani denta bo munna sinai ke ko bati ruwei bati shiran na naika kaskari sinai ta srapsa tongkangke Omo hengke desi tok bati rugui nai paikya ge obono toini no ekloge sa dini sajak ungke ba ama ba atengi ekloge no cha sinai ta ang ke tabo ungke thaichu kathang sai tongo an logi office telangai mukhi sana ni chaungke ba atengi akai kathang sikari komun mama ke ba atengi kathang thaitam no ge te kaisa phate jak tong ke ba mo rohli ata hamyang ke ba Okwai din la ang nogo mamang sing siwo norok ba ani blog no naina sile jang ma hinkana nok ni blog mamang daily no ang na setam na daily mang nok ni blog nong nani sila ma hain thang siu klai nani ta tingai regular se blog da jai hain tongkha dini de khangke khanaria soni ro am hain tongkha ta ang na se tamna lang na se blog khaina ni sila ma hain tong video ro khaina ni ke ba ang bo Nogo mang tongna sila shuka ke phataro ko kisa waisa ushu angkor bere na musung gongke jano phataro tei bere na e pose jora man je ka ke ba bai ke bere na ba ke bo jora rok man je ya taru di bono kutai sari ya bere no kutai sari ya tong di masa shuka nang kutai hele kutai sari to na kislang go ba thupi nang duita Maza sukan haleh tok tong an logino chomin chana mo chungu nei to budi ni samani ke botu bui haikya hap duita khlai hap 50 taka ta ke full ke 100 taka yam kutung pura beklap vlogger mala am seke bahai motom kha thogya ba thok to ngish tong shu inge ba tam pe kisa oil bang khata thok bang khata ke thok bang kan ke am sek thok je hengwa ang kan ke
yang lai chicken chomin fu chicken ke le kom tisi ke ba sing khorok thamba Bagwi na lai kya yang sempla babu ke sawi tongo sai pe male angmo so se do kisi sa sina wa se khse kina kina nang ga yok mani fridge bus kango dangjak ma tongka Oba ama mia ti botol tama daw bo borok khai tongbai khale emergency wa titing tatang sin tongbai si borok khate bai sai pai bohorok na kisa sa thanda khlai pai tabo hungke phungni mamui kesang no muthuna nai tongo jeng gangke dino phati sa se songo je phungo mamu songo amobai no jeng horok jauta tai songya angke mongke muya awandru phungo songmani sikambu bai khlai thoksuko thogi macha suka muya bothlong mane mase balongma chaman Bagwi da sudu yake hak kati mamang se bisi chajak tongmula keba thogi macha suka ta ge mongke odenta akran be songmani ge omono bo muthung tongo tai kisa tongko ge omobai tini horobo jeng tin layunai ta chawi nanggi ge oro hangka ke mai boi ko naidi kobangma songna sinang ya mai bo Tiprajwk umun rawi toni mani chajak ya ko sanai kri ko ang simisi sako ula an logina chari dua diporo jek phungo dut chokpe mani tak sang dut muthung ang diporo dut nang je hormang si dut nang bisi diporo dut nang ka ke gas sing jak piwang ke